Здраво, Сари Неге, ем шо карали ко моне видео. Каква видео са содикени позадина, верки, елка, хари пнал, айде, тоа хари интересно пали позадина. Па пнал, дека си ми напаш елка, хем, а в две соке рая. Значи, каква видео мангалте с кафтуме ги ми колекцията румепатике. На киргюма са ко видео джекана, па пнал, айде, со сетена. Хем, а гяка дикенту мен саве патике, ме исимем саве акарама, нормално, ахава. На не нисо видео те фали, нама я нещо. Само мангалте дели нафту менцар нещо со исима. Па я, на динаман дека кас ви ги не петуме јакава видео. Иначе, исто кај идеја до бингјум ту мендар, ке чеки има кова letterbox, letterbox, what the fuck, ке чеки има кова бокс кој инстаграм, а ту мен нормално пишин герман ге сикава мен ге ноа те патике, те дикати колекција таро те патике. Па аке ту мен ге дава видео со манглен ту мен. Ја, ништо, шајте почмина нормално. Ка почмина ми си нова таро најефтино, па джико скупо. Иначе, мене и нумне со тип со акарава скупа патике бути, а нешто те акара по 1000 евра, 1500 евра, ла, на ми нума савко. Акара нормално са сари не думе со акарена, а савке патике. Нешто, во пралтано па хопа ли камера, па ја, ајде те дека сока, what the fuck, че лайк, ајде те дека сока деламен за прво. Ајде шај, де. Оке. Ва, папуче. Оке. Акарава папуче, акарава не ме иначе, хари побаре манге, мате чаму, прога на кандела. Иначе, ако лапа пучета не мире, ако раване на кајта не кинде, мисна или ко Праймарк или ко Кик на жена точно, ама на неважно скупа, штаро или панча, гјар не нешто на жена, ама... А гјар да ја, обична пластична папуче, стар со джанена на жена, со се чекам папуче, а мен нормално место патик, папуче, ега, нема везе. Хем ја, прво папуче, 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 ајде. Оке, дуј то спремно и на место. Оке, ако ласа се дикена на жена, сар дикена, мелале хари, иначе на костюма пати на жена со сега. Ама акалата не кинде ки бершка, акала патке кингюм ке тержимо спот на джанглюм та ракав. Ке дурагюмо кога отфит шо шаримо, па пина айде кура парне патке. Хем ја ленум ки бершка, коштинге, дали дешу панч, напинда, what the fuck. Дали дешу панч или бишу панч, а ја не шо или биш, ама ни не скупава. Одоле се ленумен да, им дикена шукар, а на каравален често са со дикена, ме само хари. На каравани често бу само гјар кет манге мрз турава вјавер патке, па само че амо проб. Едноставно ја. Дајде, хајде. Хајде. Нема вези. Аке. Алямко акала патике та некинде ки Македонија. Кале обична патике свингепе манге инаше на не нисе и марка. Нисе и марка на пишини неге. Ама свигнелав манге се са кале па напнумер тураве одело или не се јасавки кали фармер кај нешто бучука бешена. А гјар добиш на кале патике, интересно ми сине на саракава, ко про бут шукар, удобно тано е ја. Сар со дикена, обична кале патике на жена, сар со дикена, дали е фокус шукар, поема на нема, ама ја, обична кале патике, идемо дајле. Ја, а. Оке, а ка ти си јамен, па шај ме најумилена патике. Air Force, обична парне, ако лакин джума ка нас игаде, па на харгюмнен бут исто, само ки школа ке джава или ке джаваме да дадеме да ја негде те пираваме пралинца, а гјар нешто ме джуля исто нормално. Инде тане таро Заланда, наручиме, коштине на козам, 6 евро мисна, 6 евро, о добор. Ама, препоручинава сари ненге кој има хари најк, кој има ангела најк, па те лелпе се савке, со се бут удобна, олд скултан е нормално, увека кара на перела, на перела никед ненге мода. А гјар да пашајте ленту менге шужета ниско препоручина око ленге со акарина на екрем масо ке буке. Дајле, идемо! Оке! Ака нај си јаме на кате опатике кола джанена акаргюмлен, ама појше колко лабуке кет прастава ја нешто со се на джана сар дикела кате, појма на нема, а кате на джана сар дикена паравде, хем плюс англавда е силе негде, коте нашал гепи боја, а ке кате на джана сар дикела, појма на нема, дикела ангел дик. Дикела ке камера? Мхм, зала. А ка на? Не, фокс. Фокс, фокс, нај. Нема вези. Значи, паравдета не харим, мака лајта не Air Max 720 мисли на ова. Или? 720 мисли на ова, а долата не. Мелюни не едноставна кала кет и клиле одма, свингебе манге гар сива им кале. Шај комбинири не јален, ко кале фармер кем ки сиво мајца или ко јавер аутфит. Оглавно, на дикела? Прво ја по-опрезвам. Ака на дикел? Ако лади кинди ли?
Хем я, ако лайта не Air Max 720, найк исто лен на крал баш често, само кет прастава со се харабдета не повише, ема гер дали. Окей, джая дали. Е, ака на, а вено патике, кола со и сиамен, мемо пало манел, скоро, козом, дви бержа, шай повише да, а ке лапи лафи баш о филиплен патике, наручиметана, иначе мелалета на хатеке, ям не сар бути, пошто кај как харалим ше, дви берж, бут квалитетна патика, морате фалинава, о филиплен, значи, дикен, панда те пенете, косадла кана, исто шай кари пе панда, ама квалитетна тани, ја, ја за одла паре, шуши патика, на жена козом коштинге, омано лела, ама шушета не, кана меларета не, хари. Готов, ба дуй беш, кој ке кари не миши. Окей, дајле. Е, акана, а вено патике, кола ми дај румингјален. Значи, кола патике ми дај румингјален, а верено на бушу же и не, ке рапе лафи башо Армани. На жена сар дикала, иначе бушу же патики, не бусу ингеме маге, а ке сар судикена. И сима не ги кутија дама на магате бркина, акана, Армани тане, а каргумнен па козом 2-3 масе а јар хем после ми дај чекјален машина хем кава да си ја параби са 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 шуне катастрофа катастрофа буд ман ја жал ми дај ММА руми дјама дар шуше патике а бу шуше бу свин дјаме ман ја акала прва акала и не мегу прва патике кола со лелум скупа коштинге скоро 250 или 300 ја нешто ама на неважно бут скупо на харам, ме сарсова кедин на харам окола патке по 1000 евро на жена со и не му миле на патке, ама ми дае румингјален катастрофа кергјален па кана на харам лен више па кади хав сока кирао каница, ка давлен нека се, не бро, жал ме ги бут идемо, е акана а кала патке со авена кутиенцар, значи дека на харая бут со си акала патке со дикена, на харао само мена карена ме праля исто ама, ага, веке, а кала со дикена кате со ета неветки кутија, а кала на карајлен увек, со се неветане, а ка те сар со дикена и сијамен дикеланга? Сар со дикена и сијамен прада патике, омано на ручингјаден, чак и сијамен панда у бенешке, са и сијамен. Ке лапе лафи баш у шуже патки, искрено. Со се, ке да карајлен ко дело и ако нешто бушу кар бешена, е пишини најважно. Ме бутман гава ко патики ке пишини, ако те упре и марка или таро стране, добро, која кала на пишини таро стане, ма пишини са со дикену пре, а ја да сфигнерат, ма ја кала патке бут. Хем, ма карајален бут почесто а ќер ке джаја негде, специјално ке джаја негде, нормално. Хем, ја, права. Ја, шужетан. А давај, а давај. Еа, кана, джаја ми се надека ко задна патке, задна, нели? Задна, сој неве исто. Значи, кала кала мате сметини. Ја жена козо минута, снимирала козо минута веќе? Овто. Овто минутија? Океј, джаја значи ко задна патике, кола верујнен ма на каргјумне риш, едноставно риш на каргјумне. Чак и сима на вакергјум ко видео, ака те, чак и сима патике кола та неко подрум теле со на каргјумнен панда, ми да едноставно чувела, ке дикела на карава нешто, чувела теле, ко подруми, хем, ја, одо те бешена, после ке дикајален па одо не се беша, е со се на каргјума кала патике. Верен, бути си, одо лесе. Без везе ке да си добут патике, ме предложинава, што се меа кана веќе се килу ме нес дека на требелот ке бут патике, требелот ке највише дуј парија, доста и веринен, а бут патике ке да си на нешу кар агарда. Хем ја, а нам джико крај на патике, а калата не изи буст, значи изи буст 350, а калата не леле таро, а кала не дам леле, вата фак, а кала не дам таро фут локер, инаше на штики не пе бут, само со авена бикнела пе одма, а мен ипак рестам текинален, хем ја, јези бус, така нека правлен аргументе, тери кен сар бичинена, хем ка објаснатме ге дали шукар, а дали на. Окей, на рана сар дикал дикал ангел, мисля нека ка дикал шукар, а ке тане. Сар сова кергим на не бут текине па садке, ама за про, верујме, закон патик, за про, те газине, имамо два закон, со се булитани, окей. На дена сар кади ќе камера, не витани, не вина, каргјамла, бут само ке школа каравала, нема ја, изи буст. Буд интересно патки, ке фармер ка ке дуравеа, исто ди ќела бушукар, а ке дуи со тези кафтуменге. Па, едноставно од оваја од оваја тарвам патки, на мангрум саде чарвен паломанде, верујне на, те чар паломанде. Па, на нетол танкајте бешав, со се буд патки, сафрдин гјумне телјакана, ке сгалам ми дај, со се кај скорисни гјум ми дај на неке ремодат, хем сними нава кова видео, хем ја акета на изи буст, интересно си не на кова дикен.
А катара вела сарнажана дали дикелошкар, дик дали дикелошкар? А катара вела сарсо дикена посиво, ари, ема катар правдосиво, ему пре помаранджесто, значи ту равеш, ари мода нешто, а ярко помаранджесто боја со хвила, ше так харе, ем ја. А кала им е задна патике, ем те си кафтуме ги нешто за крај. Дихен, нова продакшен фамилио, ме најомилена папуче. Аке. Значи, жена се јаква. Чија тоа прво значи? Еке. А кавате на енге жена со те кере толен воздух, жена. Толен воздух, нике. Значи и папуша чинди, а каме на нешто закон. Еми ја, од овај не са се кава видео, се кава јутуме ге саме патике со и Симан. А давај са се кава видео. Ове са сте се дикте на кава видео, ако ма ге напанда савке видео, нормално кере лайк, субскрајб ко канали, прати на мој инстаграм Нова Мети, Нова Продакшн Фамилио, со посегате те ресако 10.000 фоловерс. Ем ја, а мен нормално дикаја мен ко наредно видео. А шо ме најар позитивна, ма ги латуме највише, тумаро Нова Продакшн. А тува, чао! Ола коро нежно тихно срце и нема ге ко васта, на джам джум те ја на кај.